ni 22 Khrist tawh kisun dingin hong kipiangsak. Pasian in a kipat cil a kipan ama sep thu teng thei hi. Amah in a tunga kipanin amah a it mite nuntaknate ama Tapa nuntakna nam tawh a kibangin suihsak dingin khensat khin hi. Ama sungah i nuntaknate i a bul masa le melpuak zia a ngimsa i mu hi. Rom a lian 8 a neu 29. Tua a Tapa i en a, a kipiangsakna khempeuhte sungah Pasian ngimna bul masa i mu thei hi. Kolose a lian 1 a neu 15. Khrist tawh a kisun to dingin nang hong kipiangsak hi. A kipat cil lai pekin Pasian geelna pen ama Tapa Jesu tawh a kisun dingin nang hong kibawl ding cih hi. Hih pen nang pianzia ding hi a, na nuntakna adinga Pasian ngimna a thumna pen hi. Hih ngimna thu Pasian in piansak hun lai-in na pulak khin hi. Tua ciangin Pasian in hih bangin ci hi. Ei lim le mel hong sun dingin mihingte bawl ni. Piansaknate khempeuh lakah mihingte bek Pasian lim le mel sun dingin kibawl hi. Hih thu in eite hamphatna lianpi le zahtakhuaina hong guan hi. Hih kammal cihnopna a vekpi-in i thei kei a, ahi zongin tua sunga kihel thu pawlkhat bel i thei hi. Pasian mah bangin eite kha spiritual beings i hi a, i khate pen si thei loin i leitung pumpi sangin sauvei kimang zaw ding hi. Eite pilna nei intellectual i hi a, thu ngaihsun thei, geel thei-in buainate i phelsiang thei hi. Eite kizopna a nei relational i hi a, itna pia thei-in i sang thei hi. Eite in tatzia ding theihna moral consciousness i nei a, a sia a pha khentel thei i hih manin tua in Pasian mai-ah a simtak hong suaksak hi. Thu um mite bek hi lo mi khempeuh in Pasian lim le mel kimkhat pua uh hi, ci-in Lai Siangtho in hong gen a, tua hang mahin zong mi thahna le nauphiatna hoih lo ahih lam i thei thei hi. Ahi zongin tua lim le mel pen mawhna hangin a mel a sa kisia-in cingtak nawn lo hi. Tua hangin Pasian in i mansuahsa lim le mel a dimin dipkik nadingin Jesu tungah vaipuak guanin sawlkhia hi. Pasian lim le mel a dimin sutna cih pen bangci dan nam hi ding hiam? Jesu Khrist tawh kibatna hi. Lai Siangtho in Jesu pen Pasian lim le mel linlian, muh theih loh Pasian i muh theih lim le mel le ama hihna bang tektek lahkhiatna ci hi. Mite in innkuan sung kisutna a kawkna un sakhi a pi san, a no san, like father, like son ci uh hi. Ka tate tungah kei lim le mel bang hong kicih ciangin ka lungdam mahmah hi. Pasian zong a tate tungah ama lim le mel a ban ding ut hi. Lai Siangtho in note Pasian tawh a kisun ding a thuman a siangtho taktak dingin hong kipiangsak hi ci hi. Hih thu a kitelsiang dingin kong gen pha nuam lai hi. Pasian na suak ngei kei ding a, Pasian khat zong na hi ngei kei ding hi. Kiphatsakna tawh kidim hih thuzuau pen tanglai peka Satan vanzat zetna hi. Satan in Adam le Eva kiangah ama thugente a zuih uh leh pasiante na bang ding uh hi ci-in kamciam pia hi. Biakna tampite le New Age philosophy a kici khangthak thuthuk ngaihsutziate in hih thuzuau mah zang lai uh a, eite pen Pasian hi hang, ahih kei leh pasiante suak thei hi hang ci uh hi. I nuntakna thu omziate, i mailam hunte le i kim i pama om mite cihte tungah thuneih zawh ding i hanciam simsimin Pasian khat suah ding lunggulhna hong kilangkhia ahi hi. Ahi zongin eite pen piansaknate i hih manin a piangsakpa i hi ngei kei ding hi. Pasian in nang Pasian khat a suak dingin hong deih lo hi. Ama thupitsak thu, ama lungsim puakzia le ama pianzia cihte a bulphuh Pasian zia a nei mi godly na suah ding hong deih hi. Lai Siangtho in nuntak zia thak, Pasian hong suihsak nuntakna sunglam pana kipuahthak na sungah ama pianzia kitel takin hong dawkkhiatsakna hangin na gamtatzia ah hong kilangkhia nuntakna nei un hong ci hi. Hih leitung na nuntakna ading Pasian hong gelsak ngimna bulpi pen nopsak hithiatna hi lo a, na gamtat zia kilamtohna hizaw hi. Kha thu ah khangcing to in Khrist tawh na kisut ding hong deih hi. Khrist tawh kisun cih ciangin na sungpua melpuak ziate mansuahna ahih kei leh ngaihsutna nei lo salom, mindless clown khat suahna hi lo hi. Na tumdangna Pasian piansak hi a, aman susia nuam het lo hi. Khrist tawh kisutna cih ciangin na sungpua melpuak zia kilaihna hi loin na gamtat zia teng kikhelna hizaw hi. Pasian in Jesu hong hilh thupha ngah mi Beatitude, Kha Siangtho gah, Paul thupisak itna le Peter hong golhsak a muibun a cipha nuntakna limpuakte cihte sunga kigelh gamtat zia nam na neihtoh ding hong deih hi. Tua gamtat zia nam pen na nuntakna ading Pasian hong gelsak ama ngimnate lakah khat ahih lam na mangngilh simsimin na tuahkhak thu omziate hangin lungkiatna na tuak ding hi. Bang hangin hih thute kei tungah hong piang hiam? Bang hangin hih banga vai haksa tuakkha ka hiam? Ci-in lamdang na sakha ding hi. Dawnkikna khatah nuntakna cih pen a haksa ding mah a kigel hi. Nang hong khangliansak zong tua thu mah hi. Leitung pen vantung ahih loh lam phawk den in. Jesu hong kamciam ahi nuntakna bucing cih pen mi tampi takin cidamna cingtak, nuntakna a nuam hithiat khat, tatsat lo a lungdamna, sunmang teng a dimin taksuakna le upna le thungetna tungtawnin buainate thakhatin venpahna cih bangin a khiatna kaikhial uh hi. Tomgen lehang amaute in Khristian nuntakna a ol a baih dingin lamen uh hi. Leitungah vantung nopcitna lamen uh hi. Hih banga thu le la deihkaihna in Pasian pen na aituam lunggulhnate le angsung bulphuh a na zon na vaihnate hong dipsak ding tangial a a om dawino dahpakhuang khat suaksak lel hi. I theih dingah Pasian pen i sila hi lo hi. Nuntakna a ol a baih dingin ngaihsutna na neihkhak le muhzia man lo natna, disillusion, a vei khat ahih kei leh thu om taktak thu, reality, a nolh a nial khat na suak ding hi. Nuntakna cih pen nang thu a piang ahih loh lam mangngilh ngei kei in. Pasian ngimnate hangin nang a om na hi a, nang ngimnate hangin Pasian om hi lo hi. Pasian in nang adingin tawntung hunah a taktak thu khat hong gelsak khin kim lai. Bang hangin leitungah vantung nopcitna hong pia laizang ding ahi hiam? Leitungah i ngah i hunte pen vantung gam tawh kituak gamtat zia i lamtoh nading le i thakhauhsak nadinga Pasian hong piak ahi hi. Na sunga nasem Pasian Kha Siangtho, na sungah Khrist tawh kisun gamtat zia hong phokhiasak ding pen Kha Siangtho hi. Lai Siangtho in i sungah Topa Kha Siangtho in na hong sep ciangin amah tawh i kisun to semsem a, ama minthanna i kilangsak semsem hi ci hi. Hih Jesu tawh kisut toh semsem nading a hong laihna vai maban process pen siansuahna, sanctification kici a, tua pen leitung nuntakna adinga Pasian hong gelsak a ngimna thumna pen hi. Jesu gamtat zia pen nang thatang bek tawh na pokhiasak zo kei ding hi. Kum thak ki-apna lungsim thah, willpower le ngimna hoih pente neihna cihte ciang tawh kicing nai lo hi. I nuntakna sungah a piang dinga Pasian deih kikhelnate a piangsak thei ding vangliatna pen Kha Siangtho bekin nei hi. Lai Siangtho in Pasian in na sungah na sem a, ama thu mannopna lungsim le amah a lungkimsak ding nasep na sepzawh nading tha hong guan hi ci hi. Kha Siangtho vangliatna cih kammal za peuh le uh mi tampi takin lamdang sakhuai thupiangte le nakpi-a lungsim sukkhaknate bek mah ngaihsun kha pahpah uh hi. Ahi zongin a tamzaw ah Kha Siangtho vangliatna pen na nuntakna sungah gamdai takin le upmawh loh lamin hong tangtun thei den ahih manin a phawkin zong na phawk kha kei thei hi. Khat veivei ciangin awnemno khat tawh hong huauziau thei lai hi. Khrist tawh kisutna pen ettehna, imitation tawh pokhia thei lo a, sungtenna, inhabitation bek tawh pokhia hi. Tua pen ei tungtawnin Khrist hong nungta dinga phalna hi. Tua thusim pen hih bang hi: Note sungah Khrist nungta hi. Nuntakna taktak sungah hih thu bangci pian theih ding ahi hiam? Ei khensatna tungtawnin piang thei hi. Thu omzia tuamtuamte ah thuman mah a sem dingin i khensat a, tua banga sepzawh nadingin Pasian Kha Siangtho in ama vangliatna, itna, upna le pilna cihte hong pia dingin i lamen hi. I sung lamah Pasian Kha Siangtho nungta ahih manin hihte i kisap hunhunin i ngah thei hi. Kha Siangtho nasepna ah ma i pankhop ding kisam hi. Lai Siangtho sung bup ah a kigen phapha thutak a thupi mahmah khat i mu thei hi. Upna tawh kalkhat na suan phet lianin Kha Siangtho in a vangliatna hong khahkhia hi. Joshua nuntakna sungah nawk zawh loh ding dongkhakna a tuah lai-in makaite in thumanna le upna tawh tui luang khauh mahmah a ngap khit nung uh bekin Jordan gun tui luang khawl hi. Thumanna in Pasian vangliatna kongpi kihongsak hi. Nang a gamtang masa dingin Pasian in hong ngak hi. Vangliatna tawh kidim na kisak hun khat ahi kei leh na kimuan zawk zaw deuh hun khat ngak kei in. Na thanemnate makhelhin kalsuan inla, launa le lungsim sukkhakna tuamtuamte kawmkal mah ah sep ding ahi khat semkhia in. Kha Siangtho tawh ma na pankhop zia ding le gamtat zia ding, na kilamtoh zia ding pen tu-a dan hi. Lai Siangtho in kha khangliatna pen khaici, inn le naupang a golto khat cihte tawh genteh hi. Gentehna khat ciat ah thadim taka pankhopna kisam hi. Khaici pen tuh kul, phungvuh kul hi. Inn pen hong po tawm lo dinga lam kul hi. Naupangte pen a goltoh nadingun an le tui a nek ding uh, thasinna a neih ding uh kisam hi. Hotkhiatna na ngah nading thu ah hanciamna a kizat theih loh hangin kha khangliatna na neih nading thu ah kinaksap mahmah leuleu hi. Khrist tawh kisutna lamah i khangliat nadingin na hih theih zahun hanciam un ci-a hong kisawlna pen Thuciam Thak sungah a tawm penin giat vei bang om hi. Tu hithiatin hong piankhiat ding hun ngak lel cih bang hi thei lo hi. Khrist tawh kisuttoh nading thu ah i vaipuak nam thum om ahih lam Paul in Efesa a lian 4 a neu 22, 24 sungah hong gentel hi. Khatna ah gamtat kalsuan zia a luite i nusiat ding kisam hi. Nuntak zia a lui tawh i kituahkhawm thu khempeuh a beimang nading kisam hi. Tuate muatin siacip semsem hi. Tuate paikhia un. Nihna ah i thungaihsut zia i laih ding kisam hi. Na thungaihsut zia Kha Siangtho khelsak in. I lungsim thaksuaksakna tawh eite a kikhel i hih lam Lai Siangtho in hong gen hi. Kikhelna cih Greek kammal metamorphosis, Rom a lian 12 neu 2na le Korintu nihna a lian 3 a neu 18 sunga kizang pen tuhun ciangin tangngol, caterpillar khat lamdang takin kau, butterfly, a etlawm mahmah khat hong suahna thu gentehna ah kizang hi. Hih pen i lungsim ngaihsutnate Pasian hong uk, hong lamlah ding kiphal ciangin eite tungah kha thu tawh kipawla hong piang thute lahtel nadinga a hoih mahmah etsakna lim khat hi. Thumna ah Pasian zia tawh kituak hihdetna, habits, a thakte neihtohna tawh Khrist gamtat zia puan banga silh ding kisam hi. Na gamtat zia i cih ciangin na hihdet thute gawmkhawma genna hi a, tua pen na hih mun mana na kisik thute le na zongsat thute cihna hi. Lai Siangtho in thumaanna le siangthona taktak thu ah Pasian tawh na kisut nading uh a kipiangsak ahi sunglam pumpi thak puan bangin silh un ci hi. Pasian in eite hong sek nadingin ama kammal, mite le thu omziate zang hi. Hih teng thum pen gamtat zia lamtohna ah kikhenkhia thei lo hi. I khangliat nadinga kitangsam thutak pen Pasian kammal in hong sik a, i khangliat nadinga kitangsam panpihna pen Pasian mite in hong sik uh in, Khrist tawh kisutna i zat kisin nadinga kitangsam kim le paam pen thu omziate in hong sik hi. Pasian kammal sinin na zat takpi a, thu um midangte tawh manmanin kizomin thu omzia a haksat hunte ah Pasian mah muan dinga na kisina le Jesu tawh kisunto zawtham ding na hih lam kam kong kham ngam hi. Hih khangliatna sunga kihel thu le late khat ciat mai-ah hong pai ding khenpite ah i ento lai ding hi. Mi tampi takte in kha khangliatna ading a kisampi pen Lai Siangtho simna le thungetna ci uh hi. Ahi zongin nuntakna sunga vai pawlkhatte pen Lai Siangtho simna bek ahi kei leh thungetna bek tawh hong kikhel ngei lo hi. Pasian in mite zang hi. Kilawmtatna adingin eite khat le khat tungah i kingap theih nadingin Pasian in na lamdang bawl ding sangin mite tungtawnin nasep ding thupisak zaw hi. Pasian in i vekin a khanglian khawm dingin hong deih hi. Biakna tampite ah kha thu a picing pen le a siangtho pen dinga a kingaihsun uh mite pen midangte tawh a kikhenkhia gamlak mualbo tunga kilam siampi innte, monasteries ah kuamah tawh kisawhkha lo ah tang om mite hi. Ahi zongin hih pen theihkhelhna taktak hi. Kha picinna cih pen khatta khatta a tang omna tawh a kingah nam hi lo hi. Kikhenkhiatna tang omna tawh Khrist na sun thei kei ding hi. Na kim na pamah midangte a om kul a, amau tawh na kiho na kizop kul hi. Pawlpi khat le khua le tual khatah sungmi na hih kul hi. Bang hang hiam? A hang pen kha picinna maan i cih ciangin Jesu mah bangin midangte it theih ding a kisam hi a, midangte tawh kizop kituahna om lopi-in Jesu tawh na kisut theih nading thu om lo hi. Kha picinna cih pen itna thu ahih lam, Pasian a it ding le midangte a it ding i hih lam phawkin nei den in. Khrist tawh kisunto cih pen a sau a zekai khangliatna vai maban khat hi. Kha picinna cih pen ahi vat thu, ahi kei leh ahi tawm thu hi lo hi. Na khan sung tawntung damdamin a kizom toto ding khangliatna hi. Hih vai maban process tawh kisai thu a genna ah Paul in hih thu pen Khrist a picinna zahin eite i picin matengin piang toto dinga, tua ciangin amah tawh i kisun sinsen ding hi ci hi. Nang pen maban a kizom toto nasep khat na hi hi. Jesu gamtatzia neih nadingin na khantawnin kha thu ah kikhelna na neih toto ding kisam a, tua pen hih leitung nangawnah man siang zo nai lo ding hi. Vantung na tun ciang ahi kei leh Jesu hong pai kik ciang bekin kiman siang pan ding hi. Tua hun hong tun ciangin na gamtatzia tawh kisai-a a kizo siang nai lo nasep a kici peuhmah kizo siang ding hi. A tawpna ah Jesu a cingtakin i muh theih hun ciangin eite amah tawh a cingtakin kisunto ding i hih lam Lai Siangtho in hong gen hi. Khrist hong pai kik hun ciangin eite bangci dan hi ding cih nangawn i kiseh thei kei hi. Ahi zongin amah hong pai ciangin ama hihna taktak ahi bangin mukha ding i hih manin amah tawh kisun ding i hih lam kiciantakin i thei hi. Pasian pen thu dangte sangin na gamtatzia lamtoh ding thu mah a lunglut pen hi a, hih a theih ol thutak na theih lohna huhau in Khristian nuntakna sungah buaina tampi hong piang hi. Vai thupi khat ahi, bang nasep sem ding ka hi hiam cih namte pawlah Pasian hong daihsuah ciangin i lunghimawh thei hi. A taktak thu ah na nuntakna sungah Pasian deihna tawh kituak nasep cih pen nam tampi om lel hi. Aman a thupi pena a ngaihsut thu pen nasep a nam hi lo a, bang nasep nam na sem zongin Khrist tawh kisunin sem maw, sem lo cih thu hizaw hi. Pasian pen nasepna sangin na hihna mah nakpi-in lunglut zaw tham hi. Eite mihing i hi a, mihing a sem i hi kei hi. We are human beings, not human doings. Tawntung sungah na ken ding pen na nasep hi loin na gamtatzia ahih manin Pasian in na nasep sangin na gamtatzia mah kin penin nei hi. Lai Siangtho in ngaihsun kha lopi a na leitung ngeina sung uhah a lutkha na hih loh nadingun na leitung ngeina uh tawh kinak leptuah lua dah un. Tua sangin Pasian tungah na lungsim uh koih zaw un. Sunglam panin na kikhel ding uh a, a tawntungin picin lohna dawldongah hong kaisuk den ahi na leitung ngeinate uh bang hi loin Pasian in note a hoih pen hong suah dinga, limtaka kilamto picinna note sungah hong omsak ding hi, ci-in phawnna hong pia hi. Jesu tawh na kisut zawk theih nadingin leitung ngeina na pelh ding kisam hi. Tua hi kei leh thudang tuamtuamte ahi na lawmte, na nu na pate, na naseppihte le na ngeina cihte in amau lim le mel tawh kituak dingin nang hong sek thei kha ding uh hi. A lauhuai thu ah Khristian laibu minthang a kici tampite i huam etpak ciangin thu um mi tampi takte in Pasian ngimna lianpite tawh kituaka nuntak ding sawm nawn lo uh a, aituam lawhcin nading lam le lungsim kingak theih nading lamah kalsuan khinta uh ahih lam kimu thei hi. Hih pen nungzui hihna hi lo a, angsung thu bek masakna hi zaw hi. A nuam a ol, limtaka kilemtuah nuntakna tawh i nuntak theih nading lela Jesu singlamteh tungah hong si hi lo hi. Ama ngimna pen tua sangin thuthuk zaw pek tham hi. Amah in eite vantungah hong lak masungin amah tawh a kisun dingin hong bawl nuam hi. Tua pen eite hamphatna lian pen i sep pah ding, i vaipuak le i khanzia ding thubulpi ahi hi. Ni 22, ka ngaihsutna tawh kipawl lungngaihna. Lungngaih ding thu. Khrist tawh a kisun dingin kei hong kipiangsak hi. Phawk ding khawkneu. I sungah Topa Kha Siangtho in na hong sep ciangin amah tawh i kisun to semsem a, ama minthanna i kilangsak semsem hi. Korin masa a lian 3 a neu 18. Ngaihsut ding thu dotna. Tuni-in Khrist tawh ka kisut theih nadingin ka nuntakna sung bang mun tengah Kha Siangtho vangliatna ka nget ding kisam ahi hiam?